Gari bumtwi no bukhani. Chwrai kabui tongo, kaphano khorang paya. Anesthesia rojak wngkha na, haini bagwi mokol muktwi simi yang se ano nugui mokol muktwi phai tongo, ani se mokol muktwi phai tongo. Hinkhe chwrai to tabok to bwrwi kaham se wngkha ha. Mokol bo thikna wngkha ha, hinkhe tei omo rok bo boni yang bokhorok to cover khaijak nukya, hinkhe yang sing omo. Top chepta khana ble. Ha, chepta kha, chepta kha, apan kuchuk tong kho kisa. A kuchuk to tongnai no, amo to agini robonjak to kuchuk tongnai no. To chepta khana abo se asol kok. Khulogwi nai ni ha, apan khulogwi nai liya reason hinkhe no ang kirjak kisa photo. Dagan mung songya. Good job Korno, at least nang nini mission je puila namani success wngwi tongkha. Bwkha belai kha ang kibo tong. You will feel the difference of social work and normal person. Yes, thank you. And it's a mwtai ni hamari bai tabuk jotoi bobo improve wngnai daitino. Hamnai, hamnai, hamnai. Just have faith. Yes, I'm having. Do how much ever you can. Mokol muktwi se phainai kha. Ta kap sidi kha. Chwrai kabui tongo, yang se mokol ano ha khe mokol yang. Khulumkha chini joto Tiprasa rokno, tabok ang sokphaijak Newhills Hospital bwskango chini Tipra People Foundation ni team ni chini takhuk Surojit Debbarma bo sokphaijak ang bai baksa. Chwng tabok naisingwi tongo chini kwkwi Rashini Jamatia ni operation choleman tongo. Tini morning 9 o'clock o start wngmani, tabok already no 10 o'clock, 1 hour hai operation wng tongha. Hingano pass tongo, bisingo hobjana. Hinkhe bono chak chwng phatar naising tongo, bophuru operation painai. Bahai operation ni updates bahai bo wngkha bono khwnamani bagwi. So lukurokno ang aswk koinai, nirok bo suridi, prayer khaidi. Chwng bo bono naisingwi tabok khwaya sisir phaiwi chwng naisinglai tongo. So nirok bo je kwrwngwi tongni chwng bai baksa je sina muchungnai chini kwkwi bahai wngkha. So tabok chwng finally chini kwkwi Rashini Jamatia boni operation pailaha. Operation paimani chwng doctor bai to consult ma khaiya kho. Hinkhe siya kho bahai wngnai. Haiphano tabok operation start wngmani bwswk 9 o'clock ble na? 9 o'clock ni operation paimani, 1 o'clock, 1:15 hai rogo operation paikhana. So around bwswk 9, 10, 11, 12, 13, around 4 hour, 5 hours hai nanglaha operation. So finally operation to pailaha. Hinkhe ta operation pailaha bo tabok kheno ICU o tongnai bo. ICU bo je stable wngya sara. Ek sapta nangmano. Bwswk kwdwng nangnai bo to samaya. Hinkhe operation pailaha mane omo wngkha hamwi thangkha hai ya kho. Operation pailaha hinkhe boni pore stable phaimani bo bwsak recover khaimani time bo nangnai kho. Iya ani gana tongo, yang boni baba bo tongo, boni logi bo tongo. Hinkhe tei chini foundation ni chini takhuk Surojit, chini adong bo tongo. Bokorno sairegra si bahai wngkha nang. Photo to bui maya bisingo. Nini imagination bai kaham khe explain khai khna rwgadi bumtwi no bukhani. Chwrai kabui tongo, kaphano khorang paya. Anesthesia rojak wngkha na, haini bagwi mokol muktwi simi yang se ano nugui mokol muktwi phai tongo, ani se mokol muktwi phai tongo. Hinkhe chwrai to tabok to bwrwi kaham se wngkha ha. Mokol bo thikna wngkha ha, hinkhe tei omo rok bo boni yang bokhorok to cover khaijak nukya, hinkhe yang sing omo. Top chepta khana ble. Ha, chepta kha, chepta kha, apan kuchuk tong kho kisa. A kuchuk to tongnai no, amo to agini robonjak to kuchuk tongnai no. To chepta khana abo se asol kok. Khulogwi nai ni ha, apan khulogwi nai liya reason hinkhe no ang kirjak kisa photo. Dagan mung songya. Good job Korno, at least nang nini mission je puila namani success wngwi tongkha. Bwkha belai kha ang kibo tong. You will feel the difference of social work and normal person. Yes, thank you. And it's a mwtai ni hamari bai tabuk jotoi bobo improve wngnai daitino. Hamnai, hamnai, hamnai. Just have faith. Yes, I'm having. Do how much ever you can. Mokol muktwi se phainai kha. Ta kap sidi kha. Chwrai kabui tongo, yang se mokol ano hai khe mokol yang kisa hai khe.